السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi watukufu wahe masiwa ya Komori, hususwan nde maraya wa Komori waenshio harimwa she isiwa sha Mwali, e hawa ndziro yaho uwade wa coronavirus, ne ze nyafati ziwa zawaziwa leo, ilo isabu ya nyafati 11 zareme masiwa yahatru, hususwan nde she isiwa sha Mwali, inilazimisha he le dzina lahangu, ne le dzina lahe raisi wahe CNT, ne le dzina lahe she ikao ishangiriyao ye CNT, tsikusudio wakati unu, e hawa ndziro iremao masiwani, hususwan harimwa she isiwa sha Mwali, nitekeleze omhono wa tanga wahatru usoni mwa wananyasi wahe she isiwa sha Mwali. Ze famiyi zaho wananyasi wafariki leo, nanu wafariki ze nyakati ze ntsihu zapvira, omswiba unu wahatru sontsi. Kapvatsi mwana Mkomori, raiya, na dhwamana Mkomori ikao hahisi ukaya ezi kopviriya ndzima harimwa si zo uduzuwa ye ntsi yahatru ho ukamilifu wahayo, utso utaabiha. Ne ze ndrongoo zipvirao masiwani, hususwan harimwa she isiwa sha Mwali. Sontsi si wa Mwali. Ezipvirao Mwali, izo ziripasa, ziruhusu, ngaziritaabishao. Iyo nde mana ikao kapvatsi Mmwali, kapvatsi Mngazidja, kapvatsi Mndzuwani, kapvatsi Maore, sontsi si wa Komori, sontsi si Maisilamu, ngaritaabihao, tsena ngaritaabihao ne zipvirao harimwa she isiwa sha Mwali. Mnyezi Mungu waye ngudjo ridjuliya, ngudjo rinika ze nafasi zahe, rizidi uonesa e imani yahatru, rizidi uonesa e mahaba yahatru ka si uhandzana. Eza hundre jirani, zo ngizo hama zirihundriya sontsi. Omswiba wahe jirani, le tanga lahe jirani, lo lahatru sontsi. Donc, e maranga yalo Mwali, yao maranga yahe Komori kamili. Iyo nde mana ikao tsika ukusudia ntekeleze omhono wa tanga wahangu, nanu mhono wa tanga wahe prezida wahe CNT, omhono wa tanga wahe madhwamana wa siasa, hususwan wawanao ne ezi ya ufujari ya Colonel Azali, nimtekelezeni emihono ya tanga yahatru, omswiba uwo wahatru sontsi. Eza pvili, rizionesa kwezi bo wa Komori, wakati owade unu warema nvuu o mois de février, mars hata hundra avril, ngeridjerambe o mois de mai. Rionesa uka si uhandzana. Rionesa si wa Komori uka si udjua udjushiliana. Rionesa e dunia kamili ukaya e Mkomori ye kadolindi ya sirikali. Rizionesa. Iyo nde mana ikao mka wendji, mkaumbiso wananyasi waka harimwa ze ntsi za mbali na mbali wandra wafungiha. Mka wendji, nyi mwako pvondze, mwaka usaidia wananyasi walo Komori, walo masiwani, heze tabu zaka urema. Rika hunu, rika udjuzise, pvanu ngarifanyao umbiso wananyasi walo masiwani, no ze avion kazuroha. Kapvatsi nafasi ya mndru roha yende apvehe manda, kapvatsi nafasi ya mndru roha yende apvehe koli. E nafasi iyo ngiyo apvasa. Iyo nde mana ikao, haini pvanu pvwalo raiya Mkomori, narangaliye, ritsahane, ridjuwe e namna ridjo umbisa wananyasi wa she isiwa sha Mwali. Hauka e nafasi apvasa ngiyo, ketsi hama ndo wakati wa mwando ula. Karidjalindi ya sirikali wakati ula. Sha haini mndru pvanu yakaya, he nafasi yakanayo, rionesa uka ridjo handza riumbisane. Donc, narihundre taratibu. Haini pvahanu pvwalo Mkomori, haini pvahanu pvwalo Mkomori udjuo mwandzani wahe, ikawa sirikali yo pvondze, yatsahe ndrazi naye ridjuwe namna ridjo umbisa wananyasi wa she isiwa sha Mwali. Ritsilinde sirikali. Hauka ngamwishiliao mwandoni, e sirikali ya Komori kwadjakandza ukubali uka pvala kweli ngapvo wade wazidzihi, wakandza wonese uka re Komori, yo nde ntsi ilo hunu duniani, owade unu watsu dzuba. Bien sûr, ngaridjo djifereshea, nasi ngaripveshelo Mwenyezi Mungu marahaba. Uka udziro waka harumwa dunia, kudjaka pvo ntsi dju hatru. Sho uwade undra uka omasiwani. Yo nde mana ikao pvanu rizambao. Wade ngo Mwali. Tsena urenge nvuu ndo nondo Mwali. Inga muna uzipvirao Ngazidja. Muna uzipvirao Ndzuwani. Ngiyo hama karidja pvuha ntsi ndzima. Haukaya, walo Mwali ngwadzihao. Walo Mwali ngwao harumwa mswiba. Sha pvo Azali Assoumani, na inu wandru wahe, waniko walo Ngazidja ruhusa uka ngamdjo djuwa uzina. Ngamdjo djuwa mfanye ze tournée zahao, djeli ko bahi ye ngufanye ze tournée zahe. Yenda hata leo. Leo, leo mfumbili. Ngamfikiri uka leo. Hende pvahala, hende hapare ma militaire. Hari haka wanika bonne année na nouvel an. Leo mfumbili ni yapvo leo Mwali rika udziha wandru 11. Donc, emndru hama ndo uwo ngaridjo ka mlina na ndrongo hindri. Kapvatsi hata udziro ulo masiwani, ndrongo zilo masiwani, za muhafilisha. Ze ntsi zo pvondze, waziya kwadjaka ucélébrer nouvel an. Ze vœux za nouvel an, izo zihantsiwa. Sha haonesa uka hari yenge nazo hamba. Halafu ngupviro, ye fere, yaani, yefanya célébration yahe cérémonie de nouvel an. Donc, apvo nge onesa uka ngena insouciance leo, djeli ko hakana insouciance juzi. Wakati wa leo unu warema harumwa edunia kamili. Donc, yele pvanu ikao ritsilinde sirikali. Na rirenge ze dhwamana zahatru. Hayini pvahanu rilio, si madhwamana wa siasa. Harumwa wakati udziro rulo ni wonu. Na rihentsi, ze mbwana za politiki bavuni, ye politiki yaka ulazimu rikeni wakati rulo no unu, rihundre shawiri yaho wananyasi walo Mwali. Yo nde mana ikao, amparo madhwamana wa siasa wahe ntsi yahatru. Rifanye katiba ndzima, ripvesheze sirikali zo pvondze rambe ka karitsina sirikali, na mridjuliye ndazi. Na mdjuliye wananyasi walo harumwa she isiwa sha Mwali ndazi. Si wananyasi, si wandru rifanyao siasa na rifanye katiba ndzima ikene ze signature zahatru zontsi. Ritsahe msaada, upveshe wananyasi walo harumwa she isiwa sha Mwali. Ze janibu ikao, zo katsufanya siasa. Yaani, wonambo société civile. Na mtafadhwali, djeli uka ngamzifanyao, hauka ngasi hashiri ngariwonao ze appel mzifanyao, na ze organisation, namna mdjihongomanyao nizo pia. Na mzidi, uka pvwadzima. Mfanye barua pvanu, mbesheze chancellerie pia, zahe dunia kamili. Mbesheze organisation pia. Mwambe ke sirikali yahatru kwatsina shuhuli ne zipvirao Mwali, mdjo handza, e maraiya walo harumwa she isiwa sha Mwali. Wadjulwa ndazi haraka haraka. Rirenge ze dhwamana zahatru. Hauka ika ngwandza rilindiye sirikali, ngaridjo ufa sontsi. Izo ndzo habari kwezi, nakauona maswilaha, ndje nzitekeleze. Mnyezi Mungu ngudjo ridjula ndazi. Mnyezi Mungu ngudjo zidisha Wakomori imani. Mnyezi Mungu ngudjo rizidisha tsena uhandzana, huka pvwadzima, hudjulana ndjema, na mswiba mada unu uremao she isiwa shahatru sha Mwali. Ritsihentsi ukaya pvala hari Mwali, no apvo ngaridjo ukaya Mwali ho Shindini na Uroweni. Mwali ho karibu na Ndzuwani tsena. Ridzo ya udjulana habari hayini usiku. Mkondwa tsidjiwa hentsi ukari pvanu wali ngo Mwali, no apvo ridjo uka ngapvo wandru waka Mwali waenda Ngazidja. Hata ngazimkinisho uka ngapvo nusu déjà waremwa no wade walo Ngazidja. Donc, yapvo unu tsi wade ulo ntsu Mwali bahi. Sho wade wisa ungu harumwa ezisiwa zahe Komori kamili. Yo ni mana ikao, amlaani, amlaani o mavudhwamana wa Colonel Azali. Ukaya, katsurenga ze mesures, hata utsorongozo wa Mwali kadjatso warongoza hu, ya wadjulo utangani. Kadjatso zifanya. Sheikh Azali nyo, juzi henda swali djumwa, Dimani, juzi ha recevoir ze corps diplomatique, leo tsena hende hakaunika ema militaire, ze vœux zahe nouvel an, nizo pia, kadjatsokana hata mba kaulu ya mswiba, ya udjulo wananyasi walo Mwali habari. Marahaba mendji kwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je tiens à prendre la parole pour exprimer mes condoléances, celles du président du CNT, celles du comité exécutif du CNT, tous les membres du CNT, et puis de la classe politique comorienne, notamment ceux qui s'opposent à la politique suicidaire irresponsable du colonel Azali. Nous tenons à présenter nos condoléances à nos frères et sœurs comoriens de l'île de Mohéli. Ce qui se passe en ce moment, et particulièrement ce jour, à Mohéli est dramatique. C'est un drame de tous les Comoriens. Nous avons enregistré aujourd'hui à Mohéli 11 décès. C'est beaucoup. C'est beaucoup. Et c'est pour cette raison qu'il nous a semblé important de dire à nos frères et sœurs de Mohéli qu'ils ne sont pas seuls, que nous sommes tous concernés. Ça nous concerne tous. Tous les Comoriens sont concernés. La mobilisation comorienne, elle se manifeste partout. À la Grande Comore, à Mohéli bien naturellement, à Mohéli, à la Anjouan, à Mayotte, j'ai vu à l'île de la Réunion, ici en France, il y a des initiatives qui sont engagées pour venir en aide à nos frères et sœurs de Mohéli. Ce qui se passe en Mohéli en ce moment, c'est insoutenable. Et c'est pour cette raison que j'ai du mal, et nous avons du mal, à comprendre l'attitude irresponsable du colonel Azali et de son équipe. Au lieu de prendre des mesures drastiques, fermes, pour éradiquer et empêcher la propagation de cette maladie, de cette pandémie sur l'ensemble du territoire national, il fait des tournées à la Grande Comore, il fait des tournées de prières dans différentes localités de la Grande Comore, il réunit des militaires pour leur présenter des vœux, même pas un message de condoléances et de solidarité à nos frères et sœurs de l'île de Mohéli. C'est un comportement irresponsable, mais ça n'étonne personne. C'est ce qu'il a fait lors de la première vague. Il était le dernier, je sais même pas pour quelle raison, à reconnaître que la maladie était déjà introduite sur le territoire national. Et cette fois, il prend beaucoup de retard, puisqu'il a pris notre pays en otage. Il est le seul aujourd'hui à pouvoir prendre des mesures qui s'imposeraient sur l'ensemble du territoire national. Qu'est-ce qu'il a fait ? Alors qu'il savait que Mohéli était atteint, il a autorisé ceux qui sont à la Grande Comore et ceux qui sont en Anjouan à se réunir à nouveau et puis célébrer des mariages et puis célébrer aussi des cérémonies funéraires sans prendre des mesures d'accompagnement. Donc, nous appelons aux autorités illégitimes qui ont pris les Comores en otage d'assumer leurs responsabilités. Mais nous appelons aussi les Comoriens à intensifier la mobilisation pour une solidarité massive en faveur de nos frères et sœurs de Mohéli. Les mobilisations se manifestent déjà sur le territoire national, par des organisations de la société civile, par des simples citoyens, dans la diaspora également, à l'île de la Réunion, à Madagascar, et puis au Sénégal, et puis ici en France. Nous appelons la société civile comorienne, les organisations de la société civile comorienne à intensifier la mobilisation de solidarité. À la classe politique comorienne, nous devons signer une lettre commune et adresser celle-ci à la communauté internationale, aux organisations internationales, aux pays amis des Comores, aux ONG également, et demander la solidarité au profit de notre île de Mohéli. C'est très, très, très important. Nous avons des autorités de fait et qui ont failli également, qui sont pas conscientes de ce qui se passe à l'île de Mohéli. Et ça ne les intéresse pas. Et ce qui les intéresse, c'est de procéder à des arrestations, à des intimidations, alors que les autres pays sont en train de libérer les prisonniers, les Comores font le contraire. Bon, donc, nous appelons, le CNT appelle la classe politique comorienne à signer une lettre commune et l'adresser aux ONG et à des États amis pour demander la solidarité, puisqu'Azali et son équipe ont gravement failli. Merci. Vive la solidarité comorienne, vive la fraternité comorienne, vive l'Union des Comores, vive la coopération internationale.